الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على رسوله وعبده وعلى آله وصحبه من بعده. أفضل الصلوات وأكمل التسليمات على سيد الكائنات صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым. Бугюн ваъза-насигьатыбыз, Аллагь буюрса, болажакъ дуаны гьакъында. Оьзюбюзге герекли, тарыкълы ва оьзюн этмеклик булан Аллагьу Таала бизге кёп рагьмуну къапуларын ачагъан, оьзюн унутмакълыкъ булан бизге рагьмуну къапулары ябылагъан дуаны гьакъында. Къуранда Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Асгьабалар Расулуллагьгъа сорагъан заманда дуаны гьакъындан, Аллагьу Таала айта: وإذا سألك, сагъа сорагъан заманда, гьей пайхаммар, сагъа сорагъан заманда мени гьакъымдан, сен айт: فإني قريب, мен ювукъман. Мен къулларыма ювукъман. أجيب دعوة الداع إذا دعان. Ва магъа тилеген заманда да мени къулларым, мен жавап беремен деп айт. Менден жавап гёзлесинлер дуаларына. فليستجيبوا, тилегиз, тилесин деп айт. Магъа дуа этигиз, тилегиз. وليؤمنوا بي, магъа иман да салыгъыз. لعلهم يرشدون. Дуа да этсегиз, иман да салсагъыз, мени борчларымны да кютсегиз, шо заманда шол адамлар, муъминлер, бусурманлар, لعلهم يرشدون болажакълар, тюзленгенлерден, талайлы къулларындан деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа араплар сорав берген заманда: «Сен, гьей Мугьаммад саллаллагьу алайгьи вассалам, сен айтасан, кёклени арасында 500 йыл бар, 500 минг йыл бар, оланы чыгъып болмай аз мезгил заманны ичине, кёп мезгил заман тарыкъ олагъа деп айтасан. Ба, Аллагьыгъызгъа, сизин Есигизге нечик етише де сиз этеген дуаларыгъыз, тилеклеригиз?» — деп айтып сорагъан заманда, Къурандан Аллагьу Таала, кёкден Аллагьу Таала Къуран аят тюшюрдю: «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم», — деп айтып. Гьей Мугьаммад саллаллагьу алайгьи вассалам, жавап бер олай айтагъанлагъа, айт олагъа сен: «ربكم ادعوني أستجب لكم». Аллагь айтды, Есигиз, сизин Аллагьыгъыз айтды: «ادعوني, тилесинлер магъа, أستجب لكم, мен жавап беремен». Шонча нечесе минг йылланы узагъындагъы ёл, мезгил заман кёкге етишгенче, гьатта шонда етишип болмай бир зат да, бир техника да, Аллагьу Таала гючю, къуваты, къудраты булан: «أجيب دعوة الداع, мен жавап беремен магъа тилегенде. ادعوني أستجب لكم, тилесинлер, жавап алажакълар», — деп айтды. Альгьамдулиллагь. Дагъы да Расулуллагь алайгьиссалату вассалам гьадисинде дуагъа مخ العبادة деп айтгъан. Ибадатны татыву, ибадатны мозгу деп айтып, тариф, определение берген дуагъа. Расулуллагь алайгьиссалату вассалам башгъа тюрлю гьадислеринде айта: «سلوا الله كل شيء». Аллагьу Таалагъа гьар бир затны тилегиз. Гиччи зат болса да тилегиз. Гьатта бир гьадис бар: аягъыгъыздагъы чалыв чечилип къалса, шону байламагъа да Аллагьгъа тилегиз деп айта. «إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله». Тилеген заманда Аллагьгъа тилегиз. Кёмекни гёзлеймисегиз, Аллагьдан гёзлегиз. Бир ишге гиришгенче, адамгъа тилегенче, бир башлап Аллагьгъа дуа этигиз дей. Дуа этип, сонг адамгъа тилегиз деп айта алимлер. «ليس شيء أكرم على الله من الدعاء», — деп айта. Дуадан инг сыйлы зат ёкъдур. Шонча да сыйлы зат дуа, «من أعظم العبادات» деп айта алимлер бугъар, ибадатланы инг де сыйлысы. Инг сыйлы ибадатланы сыйлысыдыр дуа деп айта. Неге тюгюл эсе, оьзюню ичинде Аллагьгъа аркъа таяв бар. Оьзюню ичинде Аллагь магъа жавап бережек деген умут бар, къоркъув бар. Гьакъ юрекден тилей адам дуа этеген заманда. Менден гетсин, есинден гетмесин дегенлей тилемей, гьакъ юрекден тилей, я болажакъ магъа, я Аллагь кёмек этгей эди магъа деген умуту, мурады булан тилей адам тилейген заманда. «الدعاء سلاح المؤمن», — деп айта, «وعماد الدين ونور السماوات والأرض». Дуа деп айтагъан зат динни багъанасыдыр. Динни багъанасыдыр. وسلاح المؤمن, ва бусурман адамны савутудур. Бир къолларын гётермеклик булан, Аллагьу Таала гьакъ юрекден дуа этмеклик булан Аллагьу Таала бар затны ерли-ерине салып бола. Неге тюгюл эсе Аллагьу Таала قوي, гючлюдюр, къудратлыдыр, гьар бир затгъа гючю чатадыр, етедир. من لم يسأل الله يغضب عليه деп айта гьадисде. Аллагьу Таала сюймейдир тилемейгенни. Аллагь ачуву чыгъадыр Аллагьгъа тилемесе гьар бир затны деп айта. إن الله حيي كريم يستحيي إذا رفع الرجل يديه أن يرد. Аллагьу Таала حيي كريم, береген чомарт Аллагьдыр. Къабул этеген, жавап береген Аллагьдыр. Ва Аллагьу Таала уяладыр оьзюне тийишли кюйде. Бусурман адам къолларын гётерип Аллагьгъа тилейген заманда, шо къолланы бош къайтармагъа, жавап бермей къоймагъа Аллагьу Таала уяладыр деп айта. كما يليق به. Къуранда Аллагьу Таала айта: ولله الأسماء الحسنى. Аллагьу Тааланы кёп тюрлю асил, гёзел, арив атлары бар. Шо атланы гьюрматындан, шо атланы айтып тилегиз. يا أرحم الراحمين، يا غفور الراحمين. Гьей Аллагьым, рагьмучуланы рагьмучусу деп айтып, гечивчюлени гечивчюсю деп айтып тилегиз деп айта. Аллагьу Таала пайхаммарланы да сынагъан кёп тюрлю къыйын сынавлар булан. Шоланы арасындан Муса алейгьиссалам Фиръавун булан сыналынгъан. Фиръавундан къачмакълыкъгъа дуа этгенде Мусаны Аллагьу Таала фараондан къутгъарды деп айта. Салигь пайхаммарны Самуд деп айтагъан халкъдан къутгъарды деп айта. Ай, Самуд деп айтагъан къавум пасат халкъ болгъан, шоланы къырды Аллагь деп айта. Салигьни дуасындан жавап берип. Ад деп айтагъан халкъны Аллагь ер этди, Гьуд пайхаммарны оьр этди деп айта. Бизин Расулуллагь Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам пайхаммарны дуасына, гьар гётергенде пайхаммарланы дуасына жавап бериле. Расулуллагьны дуа этмеклик булан оьр этеди ва асгьабаларына, огъар къаршы чыкъгъан Макканы агьлулары болсун, башгъа капирлер, византийцлер болсун, гьар бир тюрлю Аллагьны динине, пайхаммаргъа къаршы чыкъгъанланы дуаны себебинден, гючлюлюгюнден ер этди деп айта. Сулайман алейгьиссалам дуа этмеклик булан куллу махлукъатны Аллагьу Таала бугъар берди. Сулайман алейгьиссаламны дуасына жавап берип, гьатта елни мутиъ этди Сулайман пайхаммаргъа. Елни берип, Аллагьу Таала халча тикген деп айта. Адамлар, жинлер, инсанлар жыйылып, Сулайман пайхаммарны армиясы. Шолар жыйылып, тикме де тигип халча, палас, Аллагьу Таала шо палча халасгъа гюч берди деп айта. Шо палча халасын да мутиъ этип, подчиняться этдирген Сулайман пайхаммаргъа. Сулайман пайхаммар дуа эте болгъан, палас гётериле болгъан. Гьатта гьавада елни подчинениясын берген Сулайман пайхаммаргъа. Ел Сулайман пайхаммаргъа тынглай болгъан оьзюню заманында. Бу, къардашларым, дуаны гючлюлюгю, дуаны баракаты. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: дуа этегенде умут уьзмегиз. Дуа этегенде бек аркъа таягъыз, бек умут этигиз, Аллагь жавап бережек магъа. Шолай уверенность болсун. Шолай Аллагьу Таала магъа гертиден де жавап бережек, жаваплашажакъ деп айтагъан умут болсун юрегигизде. Уьйрегиз, умут уьзмегиз деп айта. لا تقنطوا من رحمة الله деп Къуранда Аллагь айта. Аллагьны рагьмусундан да умут уьзмегиз. А дуагъа жавап бермеклик буса Аллагьны рагьмусудур. Ибну Аббас радияллагьу ангьудан гелеген гьадис бар: إذا سألتم الله فاسألوه ببطون أكفكم ولا تسألوها بظهورها деп айта. وامسحوا بها وجوهكم. Гьаким Найсабури деген алим де риваят эте, Абу Давуд деп айтагъан алим де риваят эте. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: Аллагьу Таалагъа тилейген заманда къолларыгъызны ачып тилегиз. Ич ягъы булан тилегиз деп айта. Къыр якълары булан тилемегиз Аллагьгъа. Ачып шулай гётерип Аллагьу Таалагъа тилегиз деп айта. ولا تسألوها بظهورها, къыр янын гётерип булай тиленмегиз. Ич якълары булан тилегиз. Битген заманда وامسحوا بها, бетигизни ышыгъыз деп айта. Гьаким Найсабури «Мустадрак аля Сагьигьайн» деп айтагъан китапны язгъан, токъташгъан гьадис китап, ва Абу Давуд. Бу гючлю гьадис. О кёпдей башгъа тюрлю гьадислер бар. Бир-бир адамлар айта, булай тилеме ярамай, бетине ишиме ярамай деп айта. Ёкъса, ислам динде гьадислерде бар, биз сагьат охудум, бетигизге де ышыгъыз, ачып гётерип тилегиз Аллагьу Таалагъа деп айта. Суал, вопрос тува бу ерде. Неге именно адамлар кёкге багъып бакъма тарыкъ? Аллагь кёкдеми дагъы деп айтагъан ой тува. Аллагь кёкде деп бирев де айтмай. Аллагь уьстде деп де айтмай бирев де. Бизин ашари акъидада Аллагь уьстде де тюгюл, бир ерде де тюгюл, бу затлар къыйышмай акъидагъа. Пайхаммар алейгьиссалат, алимлени гелген тарифи, определениясы бар. Дуаны этеген заманда кёкге бакъмакълыгъыгъыз деп айта. Къиблату дуа ас-сама. Кёк дуаны къыбласыдыр. Нечик намазны къыбласы Каъба буса, биз Каъбагъа бурулмасакъ, намаз саналмай. Дуа этегенде де кёкге багъып этмек, алимлени сёзюне гёре, тарифине гёре, дуаны къыбласыдыр кёк. Шо ойгъа, шо суалгъа жавап шудур. Бусурман адам дуа этме тарыкъ аввал башлап оьзюне, оьзюню агьлюлерине, семьясына, яшларына, балаларына. Бусурман бусурмангъа, юрт агьлюсюне, тухум-тайпасына. Аллагьны рагьмусун сюе бусакъ, биз бар халкъгъа дуа этме тарыкъбыз. Хутбагъа минген заманда дуа этилине, барыбыз да гётерип къолларыбызны, «Аллагьумма гъфир лил муъминина вал муъминат, вал муслимина вал муслимат» деп айтабыз. Я Аллагь, бусурман, муъмин къатынгишиден, эргишиден, бусурманлардан геч деп айтабыз. Хутбада шо дуа этилмесе бусурманлагъа, хутба саналынмай. Хутба саналынмаса, жума саналынмай. Шулай оьзюню шартлары, арканлары бар. Гьатта хутбада бусурманлагъа дуа этилинмесе, бизин ибадатыбыз саналынмай. Шу оьзюню арканыдыр. О саялы, къардашлар, сыйлы бола, тийишли бола, оьзюнден сонг, оьзюне тилеп битген сонг, савлай бусурманлагъа да этмек. Савлай бусурманланы Аллагь гечсин, азат этсин, къутгъарсын, Аллагьу Таала женнет агьлю этсин, Пайхаммарны шапаатын насип этсин деп айтып, гьар бир намазны артындан болсун, жума ахшамлар, жума гюнлер болсун, башгъа тюрлю ибадатлардан сонг болсун, бусурманланы къошмагъа инг де сыйлы ишдир, къардашлар. Дуаны этегенде оьзюню эдеплери бола, сыйлылыкълары бола. Къыблагъа да бурулуп, къолларын да гётерип, кёкге де багъып, умут этип, Аллагьу Таала жавап бережек деп айтып, дуаны башлайгъан заманда «Бисмиллагьир рагьманир рагьим». Алимлер айта, Аллагьны аты булан башлагъыз. «Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Альгьамдулиллагьи раббил аламин». Аллагьгъа макътав этебиз. Сонг салават салабыз. «Аллагьумма салли ала саййидина Мугьаммадин ва ала» деп айтып, салават да салгъан сонг, юрекдеги муратны тилейбиз. Озокъда, аввал башлап яхшы болажакъ: «Я Аллагь, геч». Гечмекни тилемеклик, сонг шюкрю, макътав этмеклик ва дуа, амалланы къабул этмеклик яхшы болажакъ аввал башлап, сонг юрекдеги тилевюн, мурадын, ниятын тилемеге. Не зат тарыкъ буса, шону тилемеклик. Акъча тарыкъ буса, акъча тилейбиз. Аврувлардан себеп, гьар бир кёмек, уллу абур сюе буса, абур тилей, бар да затны Аллагьдан тилеме тарыкъбыз. Валлагьи, къардашлар, дуадан гючлю зат ёкъдур. Айтып гетдим, гьатта савут деп айтды Пайхаммар дуагъа. Бусурманны савуту, оружиясы дуадыр деп айтды. Биз къолларыбызны гётерсек, Аллагь бизге жавап берер, иншааллагь. Шондан сонг Аллагьу Таала арив атлары булан къошуп тилемек, дуаны ахырында да «Альгьамдулиллагьны» айтып, салават да салып, сонг охуйбуз «Альгьамдубузну», тавассул этип, Аллагьу Таала къабул этсин деп айтып. Шудур эдеплеринден дуаны. Алимлени айтыву бар, айтгъан сёзлери, Пайхаммарны гьадиси: «Бисмиллагьны айтгъан, Альгьамдулиллагьны айтгъан дуа къабул болмай къалмас». Неге тюгюл эсе, кёкде пердев бардыр. Дуалар оьрге гетген заманда шо пердевде токътайдыр деп айта. «Бисмиллагьир рагьманир рагьим, Альгьамдулиллагь» къошулгъан дуа пердевню ярып чыгъадыр деп айта алимлер. Шулай эдеплерин сакълап, юрютюп этсек, иншааллагь, дуалагъа жавап болур. О кёпдей Къуранда эсгерилген дуаланы бир-экисин эсгерейим. «Раббана атина хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва къина азабан нар» деп айтып дуа бар. Енгил, тынч дуа. Шу дуаны Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта болгъан: «Я Аллагьым, насип эт бу дюньяны яхшылыгъын ва ахыратны яхшылыгъын». Алимлер, муфассирлер тафсир этегенде айта, бу дюньяны яхшылыгъы иман, исламдыр. Ахыратны яхшылыгъы женнетдир деп айта. Ай, бу дюньяны яхшылыгъы Аллагьны рагьмусу, Аллагьны разилигидир. Ахыратда женнет къазанмакълыкъ учун. Жумада охулгъан дуабыз да бар, Къуранда эсгерилген: «Раббана ла тузигъ къулубана баъда из гьадайтана ва гьаб лана мин ладунка рагьматан иннака антал вагьгьаб» деп айта. Я Аллагь, бизин юреклерибизни иманда токъташдыр, токъташгъан сонг адашдырып къойма, тюзле бизин деп айтып маънасы бола. Шулай дуаланы биз кёп айтсакъ, Аллагьу Таала рази къалар ва дуаларыбызгъа жавап да аларбыз, къазанарбыз, иншааллагь. Дуаны сыйлы заманлары да бола: Арафа гюн йимик, жума ахшам, жума гюн йимик, гьажны вакътиси, Рамазан айны вакътиси йимик. Гьар намазны артындан сонг дуалар къабул бола, жавап бериле ва тагьажжуд намазны вакътисинде инг де сыйлы заманыдыр дуаны. Аллагь насип этсин ваъза булан аввал башлап оьзюме, сонг сизге пайдаланмагъа. Аллагь насип этсин гьар бир амалыбыз къабул болмакълыкъ булан. Я Аллагь, адашдырмасын, я Аллагь, бизин тюзлесин. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. 50 къызыбыз бар, альгьамдулиллагь, шолагъа дарс берип, бир мартабагъа етишип тура. Иншааллагь, эки жумадан декабрь айны башында конкурс этме сюемен, Аллагь буюрса. Къызъяшлагъа. Уьч номинация: Пайхаммарны гьакъындан, Къурандан, сонг правописание арабского языка. Шолагъа, Аллагь буюрса, этежекбиз. Шу затны эшитгенде Минатулла бабабыз юрегине тутгъан, мен кёмек этежекмен Аллагь учун деп айтып, 5000 манат садагъа берген конкурсгъа деп айтып, яшланы сююндюрмеге. Ва дагъы да бир садагъа конкурсгъа бир къатын гиши 1500 манат эшитип узатгъан, Аллагь къабул этсин. Дагъы да бир муъмин адам пекарнягъа акъча берип, 90 экмек гелген. Я Аллагь, къабул этсин бары да садагъаланы. Амин этигиз. Аллагьумма амин. Завершить видео деп къойсанг.